What you made me. Don't wanna say goodbye, better the further. Just stick together. And I think. Fine girl, hi Nelly. Andifuna ukusikhulula esi style kanjani. Like andifuna ukusikhulula. Hi angels, hey angels. Andifuna ukusikhulula. Hi angels. But I can't hearing light. Kuna nondibhuqa kudala undibhuqa shem. Didiniwe ingxaki. I'm very much tired. Antombazana. Hey, yazi ndiposte ivideo guys. Nangapha ngo-7 and ayikakaposteki. Ayikakaposteki son. Ayikakaposteki. Anyways, my beautiful people, dinner topic. I've been kind of raise up cool and to cook Instagram, but like, and the end I raise on just on Instagram. Oh, because it's very interesting. So the topic is very interesting. Because benbuza like ebantwini guys, i-good girl yintoni? Xa abantu bayajoka ke abanye abantu bathi yi-perfume don't, but like xa ungumntu mhlawumbi kuthiwa uyi-good girl sobuza ungumntu otheni mhlawumbi, because and then ke abanye abantu they responded and they gave me i-description yamadoda ye-good girl ifana laa nto kuthiwa i-wife material. Ngokwendoda there's a different, amadoda yazi ayathanda utshintsha i-descriptions zezinto to benefit themselves, basoloko befuna ubenefita nje amadoda, so they like to turn i-definitions amagama into what will satisfy them and what will into ezawufavorisha bona, because kwa into yobu-wife material nje yona qala nje amadoda bane-definition yabo yobu-wife material, uyabo? And then kubekho the real definition. So a good girl, watsho ke omnye girl ba no, a good girl ngumntu that doesn't question their man, umntu that let like a boyfriend or their partner allow a person that allows their partner to get away with everything. Hayi wena ndipay Facebook and yandistressa loo nto. Andipay and iyandistressa loo nto kuFacebook because ndifuna imali yam. Iyandistressa le ndaba kaFacebook because maba ndinika imali yam son, andazi uba bayigcinele ntoni imali yam. Yes, so like abantu bebe describe njalo, and it was women. Ayandika amantombazana enza loo nto ke sana, but like bendingafuni bakrwada, but ayandika amantombazana that ride with a way of thinking yamadoda, because that's a man. Indoda xa uyibuzayo uba yintoni i-good girl, indoda izakuxela loo nto ifana nendoda xa isithi ifuna ipeace. Xa isithi ifuna upeace
kuyibona uba izama uthini. There's i-definition yofuna i-peace kwindoda compared to the actual meaning yofuna i-peace, it's not the same, because amadoda asoloko ethetha izinto to benefit them. So I saw the unboxing you posted. Bye station mabangakule bathatha i-credit ke baba beyivideo yam, I will sue them. Andinazo nee-lawyers. Bye station mabayisuse laa video andiyithenganga kubo laa bag. Ubrother Pierre ayithenganga kubo laa bag, mabayisuse. I will sue them. I will sue them. Ndizabasuwisha because bayibelana ivideo yam. Hey mabangabi. Bangathathi le unboxing lapha ku-TikTok. Uyithenge phayana obviously. Oh no. No, I think I know the person, and ndiyamazi le nto azama uyenza. No, ayipostwanga ku-bye station, uyaxoka. I know what ndiyayibona le nto azama uyenza. No, my video is not posted on bye station. Qha yena uzama ukuthi hayi fake, that's why. Thini ndiphantse ndaphambana apha ndithi bayifakele ntoni ivideo yam pha inoba bayibile. No, uyaxoka. Thini yazi ndimthatha serious. Thini trap dinako ndimthatha serious nam bayithathelani ivideo yam kwa-bye station gama thini. Thini ndiphantse ndathi ndizawubasuwisha. Heyi qha ndiyambona mani uba no xa izawuthi that means isuka phaa. Hayi uze nge-agenda shem, uze nge-agenda, but ayilendanga mntaze, ayilendanga babe. So ke bendisatsho uba yeyi i-definition ye-good girl iyandidika amantombazana xa beyi-explainer, because why uyi-explainer ngolo hlobo? Because guys, really i-good girl mna inoba for me ngumntu orayight, but bona baske badescribe umntu ostupid, baske badescribe isibhanxa xa bedescribe i-good girl, of which man amadoda ayathanda is there a good girl? Andiyazi chomi uba there is a good girl okanye there is not, because ndizama uunderstanda uba yintoni, like xa siyicacisa masiwayeke amadoda ke, because amadoda ayathanda ufuna ubenefit ezintweni, babe betshintsha namagama, because indoda niyakwazi uthetha into enye kanti yena i-meaning yaloo nto i-different to the actual meaning yale nto. Ndenza i-example ndathi xa isindoda yinika i-peace, uthetha ngalaa peace yoba sumthethisa xa esenza into like, but that's actually not the real definition of ndinika i-peace, because ke if uzawukwenza ubhanxa ndiza kunika njani, uyayibona? So nje bayathanda nje ufuna uthatha izinto bazise kubo. Ngoku abanye amantombazana ayaphendula aba hayi, a-good girl is somebody that lets their partner get away with everything. You don't question your partner, you let them cheat. No. Taqamba, that's not the real definition of a good girl though, because le nto icacisayo ucacisa isibhanxa, and I really don't think uba that's actually the real. There are good girls, chomi. Ayiwethu andiyazi noba zikhona i-good girls, andiyazi noba azikho. Chomi, ayo point yam leyo, that's not my point. But bendifuna nje siyilaa nto ke-definition yayo uba guys noba yintoni, and mandifunda ii-comments ke ngoku ndiyekuloqa because ukudala ndithetha. Hayi wena stadisha ntombi, yo. Yo. I-good girl equals to pick me. Nansi ke ngoku enye a different perspective, because yintoni i-good girl man guys, because i-good girl equals to pick me iyayenza sense loo nto, like iyayenza sense, but it goes back to that definition besithetha ngayo, because le definition ithi bana you let your man get away with everything, you let a man get away with everything. Awumbuzi into indoda like no.
that's a pick me. You are being a pick me, shame. And usisibhanxa. What's your definition of a good girl? Andiyazi mani, I think my definition yam ye good girl ngumntu olantukileyo. Okay, yam ne guys, it's not perfect and nama ndiyazibonyana bayo ndiyaqekelela nje, ndiyaqekelela. Like ngumntu ozithuleleyo. Like ugelo othobeleni nothi onwaya bathetha kuthethwa ufumaniseke ba uncela kwakho uzawuthetha like ngumntu ozithuleleyo or respectful. Doesn't mean you're stupid, but you are respectful because uyakwazi uba respectful but awusosibhanxa. You understand no. Akusho ukuthi nje uzaba unenhlonipho, uthobekile, unomoya ophansi. Uyabona ne? Like awufana involveke kidrama. Like involveke kidrama ezininzi. Yes, immorals yekelebo, thank you. Ngumntu onemorals nje ungugelo kubani. Hayi nanso kuba definition ye good girl. Yabona le amadoda ba hayi nalamantombazana because andiwazi amantombazana. Nami ndicinga njalo noy. Hayi ndicinga njalo kuma nansi definition ye good girl leyo ba exactly you mind your own business. Ungugelo nje. You are nice to other girls, you are nice to people. Uyayibona ne le nto zama uyithetha. Nanso kuma definition ye good girl leyo ba when you are a good girl that means you don't question your man. You let your man get away with everything. That's not being a good girl now. That's being a pick me. And that's why abantu bayicecisa ngolo hlobo. Okay guys, another thing guys. Xa nxilile ndithetha ubhanqa ndicela ninyuke mani ninqande. Cala ndicela ifavor because ndithetha kwesibini lento. Xa ndinxilile okanye xa nindivayo ba le ndithetha nje okanye it's giving mean girl okanye it's giving ntontoni nje ndingathi ndi out of character. Nyukani izithandwa zam nithi noy sweetheart. It's either ucima ulive okanye sitshintshana itopic bafazi. Don't ride with a wave. I'm a human being ndingumntu. So sanuba ngathi ngokuyibonela group fumanisa kuba like obaba ubhosi. Hayi guys ndixeleleni. Hayi ichon guys. Bonyuka xa usitsho kwi-comments, i-comments andifandi izijonge chomi even nangoku engxaka ndiboni chomi. So nibo request abafazi, request unyuke utsho ngomlomo ba nway i-comments uthi nwayijonge i-comments yiyeke le nto uyithethayo ntontontonton phuma echukwini. Uyabona ne into ezinjalo because when you write me i-DM andizoyibona because I'm live at that time. Ndi-live andikwazi uzibona i-DMs because ukhona umgeshem abantu babanomsindo banwayi khawuyeke man. Uyabona ne? So please nitshoni xa unwaye ephuma ecaleni say it. Sanuhamba ngento unwaye okay unwaye ba uthe sometimes into endiyenzayo irongo, sometimes phuma ecaleni, sometimes I'm just being stupid. So nje inibonywana ngelo uyaqalisa nje ngoku. Uyaqalisa nje ngoku. Nibotsho bafazi. Yini ngingahlala nani kanti yo. Hello, Nwai. Hi baby. Mina, I would like to say in my opinion, there will never be a good girl because Right. society in general likes to prosecute women. No matter how good, no matter how morals you have, Girl. they will always find a way to criticize you and prosecute you. So I don't think there'll ever be a good girl. Sana. And unyanisile facts. You? Guys ijonga mna ndicapukela nalento ba niyalikhumbula la gama lithi Slay Queen bafazi. I remember guys I was in high school va. Ela gama lithi Slay Queen lipopular va. I-Slay Queen ngabantu abanjengobonanga ntombi ogelo abazisebenzelayo ntontoni. Slay Queen yayingonomza Mombatha ngela xesha. I'm still in high school. Kugcwele into ba Slay Queen. Did amadoda not change i-definition ye-Slay Queen bafazi bayenza ingathi yintombazana ethanda izimanga okanye yintombazana engenangqondo efuna iwigi yintombazana nje
But the word slay queen was a word that was meant to empower us as women, because I remember I was in high school. was. Nails, like I have to get my nails, because slay queen has nothing to do with what you do for a living. If we are tengisa mntu, that's you. Slay queen asinanto noba wenzani. Slay queen, you look beautiful. That's basically the meaning. Xa usi-slay queen, that means wena uhlala ungugelo omhle. We don't care what you do, keep background, because actually a doctor can be a slay queen. A businesswoman can be a slay queen, because now he has fucking zippo. You understand? Any woman can be a slay queen. It's all about how you look. Yeah, but you always on, like as fun as beko imini zoba uba usikubona uxwebile. We don't normally see you uxwebile. You always look good. You always look pretty. Your nails are always done. Yes. Hair always on point. Like you're taking care of yourself. You're taking care of yourself. That's the true definition of slay queen. I remember high school and sakhalela uba slay queen sana, and that's why zaba slay queen uphuma kwami high school no ndiyakhalela, because sibona bonanga iweaves zabo soloko zinhle, unxibe kakuhle, uyazinakekela, uzihoyile as a girl, and uyathanda uba mhle. So now men knew bayibona amadoda uba hey, ipace yamantombazana ngoku, there's no longer like natural girl ngoku ogelo like aba simple, bafuna uba slay queens nabo. And uba slay queen, guys, is expensive, because your hair needs to be done, i-nails zakho funeke zenziwe, so imali iyafuneka xa usi-slay queen. So amadoda ayibona le nto uba ayibona amadoda uba indaba yobu-slay queen ifuna imali, and so let's try to masiyenzeni ibe yinto emdaka, masiyitshintsheni ibe yinto, so that amantombazana angafuni uba zizi-slay queens. And even the Because concept slay queen had nothing to do with uyathengisa ntonton. We don't know what you do, keep background. We don't care. You are just pretty as a woman qha. Asinaxesha lento ba izolo wena waze wathengisa kwi-blesser. That's none of our business. Ayifuni thina, asiyazi. Ungayi-business woman, ube ne-businesses zakho, ungaya mhlawumbi ube notata orich, ufumanise ukuba wenzelwa ngabazali bakho izinto, still ube si-slay queen. I-slay queen, you just look beautiful. Ungugelo, you are the girl that you think you are. That's the not uba ngoku izilay queens go ayisabaweli wings, go gelo abangenangqondo abacinga i-weaves, don't. No. And I hate it xa umntu andiso-slay queen mna. Girl, shut up. Dude, no, even like manje today, ne, the concept of intombazana, ifune ilo, soft life, is also seen as a bad thing because you want a soft life. When? Since when? Lapho usister wakhe yena qala ebenganovuma uba usister wakhe ajole mhlawumbi nevunqela okanye akafuni usister wakhe afuna uba sebugqwayibeni. So why must other women bafuna uba sebugqwayibeni? It's like, as a woman, you can never like succeed in society in general. Like, especially insecure men. It's insecurities. Because guys, who doesn't want nice things? Okay, who? Who doesn't want to live comfortably? Just sleep comfortably, be fed every day. Uyafuna naye uba ki-mansion one day, uyafuna naye mhlawumbi uqhuba a supercar one day. So xa inguwe ngoku, hayibo. And they also like to say a man provides. Donga, yazi ndikuxelele yintoni wena? Amadoda anomona. Sorry if ndiyathanda uthetha, I'm such a yepper. No, it's okay. Amadoda anomona because bayazi ba thina singamantombazana uyakwazi uyifumana le nto kwenye indoda of which yena akazukwazi. That's true. Really, uyakwazi uphume elokishini ucolwe indoda enemali ikuthatha ikubeke ibu-elevate ubomi bakho. You didn't even do anything, awenzanga nto basically. Ubomi bakho buvele butshintshe nje. Qha ke ngoku amadoda bona bakwazi uyenza laa nto funeke yenziwe ngabo. That's why benomona, because why ungafuni umntu owazifuna into ezinice? Why is that wrong? Why would I want to struggle? Why? Yeah. Why would I want to suffer?
Why Suffer. kufuneke kusafarishwe guys? You? Ha son. Like it's so Like, crazy. it is. It's so crazy. You ayadika amadoda. So kule nto yogood girl nqoma ima ndiyayicinga le nto and I hate abantu abayidescribe ngehlobo lobana i-good girl sisibhanxa ntontoni. I-good girl ngumntu nje ozilungeleyo mna ngokwe-definition yam, but still noba uzilungele amadoda soloko ezawufumana into nje uba ayichithe le nto yiyo. And then I think it's like the concept of like a good girl, ne? The reason why abantu bathi is someone who's submissive, who listens to his husband, is because a good girl was created by amadoda. Yibo abayicreatile. Ngabo. That's why it's like the first answer. It's like, oh, be a good how guys. Okanye wife material. I'm too argumentative to be a good girl, mina. Nam ndiyathetha sana because ndinayi-opinion kaloku ndinengqondo. Yeah. Hayibo. Ngokucaba ngoku noba uyayibona uba ayiyo, caba funeka uthule ngoku. Huwa abafazi. And ngamadoda azeni naleyo nto yazi. It's them. Ngamadoda because It's bafuna them. like bafuna amantombazana ufuna uba And I can guarantee you it's broke men who came up with the concept of a good man. It's broke men. Because if I know like the wealthiest of people, they love a woman having an opinion because they want to they want to have a conversation with you. Bafuna ukukhuluma nawe. nocaba ngoku ba kuthiwe A yo injalo. Oh, Hayi guys, people. nirongo senisirongo njani? How strong kanjani? Indoda le itshoyo futhi. Yhu Joe. Ayadika amadoda. And ayadika amadoda angenamali sometimes, but hayi nawe nemali akadike. Bayadika, but still at least banemali sathi. At least badika benemali. Lo uzawudika Banemali. nemali. Hey, but guys, ithini into yethu as women? Ithini into yethu guys? Sifuna ntoni? Sifuna uthandwa okanye sifuna imali? Ithini into? What is going on? Because uyazi ba ndibone enye post. Ithi la post iku Instagram. Ithi ba love that woman, that broke woman you have. Because amantombazana xa enemali, the women don't fall in love when they have money. So bafazi, and xa ndijonga i-comments like really nangamantombazana sana ayivumela le nto uba isuka mna xa uba ndinga-rich nje akho nto indidibanisa namadoda. So guys, yeyiba ithini into yethu, ithini into yamantombazana, ithini into bafazi. Okay, ne? Lukhona uthando okanye kwenzekani, ithini nale nto? Because a lot of women were agreeing with that post, guys. Itsho la post ithi thanda loo ntombazana unayo ibroke because amantombazana don't fall in love when they have money. When they're rich, they don't fall in love. So I think it's mainly because ne, we were like conditioned as abafazi guti in life a man will provide for you. A man is the breadwinner of the household. So when like the roles are reversed and when nemali yakho eningi, So you feel you like won't go you're after woman. it. Yeah. So like you always, and that's like, and then usually like they date someone in their tax bracket. Hayi Like man, umuntu guys. onemali elingane yakho or who has more money. More ne uli uthi that's true, mna ndidikwa ukufa indoda noma ndine-1,000 rand qha. Xa ungafoli in love, But like I think also like hayi see, no awufoli in love nanguwo broke funny. moshakele, sokumoshakele. Hayi sowumoshakele tshomi, ufuna usiwa kumakhenikhi sana. Yhu iyadika indoda xa unemali, ayini guys. Hey bafazi, hey, so ithini into yethu bafazi?
and nawe abantu bengqina sana uba hayi bafazi nami ndivele but guys no man lukhona uthando bakhona oogelo abaprovayidela amadoda sithini ngabo Yeah. Abo EK no TikTok is love man no Chris. u-ek lo uthanda ukucheba Yeah. install nguye oprovayidayo Yeah, bo. hayi bo No, there's even a video like auntie like they were on live, ne? And then a comment was like, Chris, you need to go get a job. And then EK and Chris was like, no, EK has the money. And then EK took out the money and stuff. Yeah, bo. Chris, I got msebenzi. hayi guys you are man why phofu yeyi nam And ndake no abusive on top of that. uyayibona ke le nto bendiyithetha ndisithi it has nothing to do I really hate it when people ukuba naxa when a woman is killed okanye a woman is being abused I hate it when people say guys be independent so that you can avoid things No, love. babe it has nothing to do with you being independent it has nothing to do with your success ayinanto nokwenza ne-finance uyakwazi uba independent ube ngugelo but still uhlale nango ikheyini unendoda yabusive kodwa nguye oprovidayo and I know a lot umntu abe eprovida ngokwakhe but eli khadi hey guys ikhadi yindoda indoda ide ibe nomona so nje I hate it when women are being told to be independent. I feel like it's just people making excuse for amadoda because noba Excuses for yes, for the man. an excuse and iyandicaphisa when it's coming from a woman. You're coming here to advise young women to be independent because a man won't treat you like that if you are independent. No, iba independent because you have to as a woman. You have to be independent. As a woman, it's for you. Because really, you're gonna go to school and be this successful one because you think men will treat you better. You And think men abusive men will always be abusive, no matter how successful you are. no matter how They successful don't discriminate. ayishaya impama uba uyafuna uyishaya impama jo ngokusuka emsebenzini ke phofu lapho usuka emsebenzini lapho usuka emsebenzini awudinwe impama jo they want but at least uzobe independent exactly but be independent because you have to be independent as a woman not because you think men will treat you somehow sufundela amadoda okanye suba successful for amadoda do it for you Dude, if you do anything, like if you want to like be independent but you're doing it for men, stop again. Like don't even try. Don't even Right, try man. because it's pointless. it's pointless Pointless. hey abuye emsebenzini nqindi usandongena endlini usandovula umnyango kulinde emnyango because yena ujobless akanamsebenzi akaphangeli so uyalazi ixesha lakho lobuya ukulinde emnyango awukangeni nongena one step nqindi down awuyazi noba ubethelwa ntoni down They don't discriminate. indoda egeza iyageza qha and guys siyeke noba ngathi siyabaphucula aba indoda egeza iyageza whether inemali whether ayinamali whether itheni whether yathini uba uyageza iyageza qha whether wena wanemali okanye wena wanentoni it really doesn't matter it really doesn't matter umntu ogezayo uyageza qha uzawugeza futhi Bye bye, Noi. okay sandra sam bye bye my angel bye bye my lovey
Bye bye. Bye, love. Yhu awuyiphuculi guys indoda ngemali yakho. Yhu hayi bo noba unemali sana ukhuselekanga like indoda you can't predict. Hayi wena like abadoda ngeke uwagqibe tshomi, ngeke uwagqibe, like ngeke uwagqibe. Hayi asile tshomi, asile, but you are Hashem, ndiyabathanda. Am I toxic for loving them? Not agezayo kodwa, but hayi ndiyabathanda abafana abo tu. Ngaba ndi-toxic. Yo guys siyazithanda na. Because ndiyawathanda mna amadoda shem. Nyani ndiyawathanda ndikuxelele noba, but andiwathanda gezayo. Anditsho uba mhlawumbi ndiyawasapota, ndisapota no. Ndiyawathanda tshomi. Nditsho noba ungaba umhle abanandaba laba kuphela bazokwenza. Hayi suka, noba umhle noba utheni, it really doesn't matter what you do as a woman, Shem. It doesn't matter what you do. It doesn't matter what you do. Lips. I once had a woman that said her man made her undress to see if she didn't sleep with anyone. Oh, yeah. Hayi. Xa funeka akhulule. Uzawuthini? Ungayinukisa. But there are women who do that to men. Niyaloo nto. I think we once had a conversation apha ku-live. Kwaphuma into yoba uyayinukisa. I think ayilapha ku-live loo nto leyo. We once had a conversation enjalo. Batsho amantombazana uba uyinukisa into yakhe umfana uzawufa. So women can be toxic too. Because into oyinukisayo. So namantombazana can be toxic. Yho, khawufana ucinge kuthiwa khulula. Yho. Nangu namhla esithi iyavakala xa ilele nomntu. So ngonamhla aba. Hayi bo, andiyazi uba bayenzani namhla kawuthethe uba xa ugqiba uyinukisa wava uba wenzile uzawuthini. Ithini next move. Hayi mna like ifani kwale nto uba uzawuthini kuyi, mhlawumbi uthe umke namajita iqalela phi loo ncoko uba uthi makakhulule uzawunukisa. Hayi isuka i-relationship yenu i-toxic. Hayi toxic relationship yenu because loo ncoko niyiqala njani? Uzawuthini uzathi usuka phi? Because I don't think incoko yoba yide ukhulule it doesn't sound right kikamena, because there's no way ba oh baby usuka emajiteni, oh okay ndicela ukhulule ke ndinuka into yakho. No, I don't think yenza kanjalo. Kwale nto uba makukhulule kunukisa izinto, I feel like kukho i-conflict yakho kuyashawutiswa nje, because it's not possible uba kupholiwe like akho fight akho ntoni kuvele into ezipholileyo uba uvela phi. Like it can't be calm.
Ba uvela phi? Troy. Awunqabe. Nabile. And Nafuti, I want to take this moment and apologize for not wishing you happy birthday, darling. Thank you, love. That's fine, Mdasi. Waited, Sana. Thank you, love. Thank you. Oh, andiyazi nginqabe nyhani, because I was enjoying myself this weekend. And I met up with Mihlali. Finally. Oh, because Michelle is in Cape Town. Yeah, but he left like a day Oh, after. already? Yeah, like he arrived on Saturday, I think, in the morning, and then he left like Sunday in the morning. Hayi bo uMihlali. Inkosi, eh, Akadiki. kahlale shem, uyawahamba. But I think we enjoyed because the last time timgqibele esiye Grove. So enjoyed all day. You guys had fun. Yeah, sikadibana sonke sitye and kuza kufana ngelo, man. Oh, hi guys. But I saw now when you enjoyed your birthday. Yes, I did. Nefamily yami umfazi. You were so cute. Family, clock it. Sana iphantsa yamoshakala guys imini yami hey ndatshisa ilokhwe and ilokhwe yami funeke ndiyoyilungisisa sana because I can't. Itshile. Ngeke ayina. Bendiyi-ayina. Yho, ndaqonda uba and intliziyo yami isebuhlungu nangoku but ke mayilungiswe because I love laa lokhwe guys. Yeah. Andalila throwing oh god imini yami ke ngoku seyimoshakele because ndizawunxiba ntoni. It's what I've been stressing about the whole time and then I remembered but I have my favorite dress endingekayinxibi that's still new ndizawunxiba yona so andinayo enye i-second option. Cape birthday yam tshoma nonxiba jini sana. Imagine. Uyayibona? But ke wethu even ilantuka i-second outfit 8 wethu but it's not what I wanted to wear. Ngala mini bendifuna unxiba la lo. No, it's not a silky dress. But la material andiyazi uba injani guys. Oh god, ndabe ndiqonda uba andiyazi noba ndiyisike okanye ndithini but like ndiqonda ndizayimosha wesi uba ndiyisikile but ndifuna uyisaka itailor akhangele ilaphu elinjeyana aphinde alithungele or something like I don't know what must izawukwenziwa njani izawulungiswa njani but yho amayilungiswe sana. Awunicebe. Awuncela uthenga entsha. Tshomi inoba iyiphi kaloku kwazala ayisekho in stock. Yilokho yanini? Ayilokho yakhupha kakhulu tshomi. Let me show you this dress. Nam nditsho wena clothes uba makasenothenga entsha sana xa and then mhlawumbi afumane but angayilahli le yana afumane itailor like umntu omo creative. This no sana guys intliziyo yam nentliziyo ebuhlungu. So I have to wipe off my makeup as well because bendenze i-face beat I have to wipe it up ndaye funeke ndiyisuse because iinyembezi zezamosha. Iwali? Shame too. And my man made a reservation for all 4. Wabe ixesha izi 5 to 4 ndisasula i-makeup andiyazi uba ndizonxiba ntoni. Ishati ebendinxibe ngamini yenga ayinwanga no-ayina but wethu I had so much. Angijambi. Why did you say that? I think you just Yeah, guys, she was. because they guys they love. I really love it. Kule ndawo i-cream. Yellowish. Thank you. Like iyandibamba apha and then iyeke ezantsi Yeah. xa ndisasongela phantsi nditshise efront. Oh. Andizabi phambili son. But do you think oh no, that's burnt.
That is great. I thought I saw Jamba. Yo, listen. So like ndingathi bantu bakhangele amaterial enje or something like this, and then maybe baphinde bayithungele apha. Yeah. Yeah. Like baphinde ba-add like bathini bafake enye umzantsi omtsha. Something that enje okanye maybe ilace leave. I don't know. I'm scared. Abantu bathi kutheni ungacela itheyila ikufakele iflower. Eli-black. Unyanisile, eli-black, iflower. What? Because ndiyayithanda guys le logo, ihlobo endibile ngalo ndixelele. Yeah. What iminyama imoshakele for real, like imoshakele. Angalifaki iflower apha because actually ilapha ekoneni. It's here. Iche apha. Nayibona ne? Flower. So nice black flower mhlawumbi. Not elincinci futhi like elikhulwana. Elimnyama. Lenziwe kakuhle. Ndizawutsho ubheka bhinyani masikhangele umuntu ozoyithi ungasana because no ways. I think thina singorichimisi. No hurt your hands, Sarah, because Ndayiphinda ndayithetha yazi Troy. Bendisandicinga ke mna ke uba mavele kukhululwe eli lapho kuphinde ndikhangele elinye lapho and stuff like that, but I think iflower that's a good idea. Elimnyama. This is Chanel bag yam. This is Dolce and Gabbana heels. Damn, guys, ninyanisile. Whoop. Andiyithandi le lokho ekanje bethuna. It's gonna eat. It's gonna eat. And ngaloo Troy ndiyifumane eseyilini le lokhwe. This dress is 2,000 rand. Oh, KwaZara. no, I fan 2,000 rands. Oh my God, that's like a lot, like. But because guys, the quality is good. It's beautiful. It's giving classy. Intle man, beautiful. Mandifake flower, guys, uninyanisile. Ibiseselling, the original price is 2,000 rand, but ndiyifumane nge 1.2. Yebo. It's good. Ndiyifumane nge 1.2 mna. The original price is 2,000. So how far ucinga inhliziyo yam? I see Chondakabawa. It's a very good deal. Yeah. It's a very good deal. And KwaZara bayenza sales. I don't think they do have this in stock. Once benza sale, bafuna ihambe. You? Hayi from 2,000 kaloku to 1.2 bafazi. 40% off. 40% off wonke. Ndiphinde ndiyitshise ke ngoku mna and then ke ngoku enye ndizayifumana phi? The quality is everything. Ayilo tefe lento. The quality is giving. You awufana ucinge this dress plus ne-court heel. God, bendingemhle wena ndilinganisa. You are son. Le dress ngathi yenzelwe kum. So Jo, funeka kuyofakwa eli flower. Flower elimnyama. Perfect. You hayi ndincede ndayithetha yazi. You because guys nyhani ndikhathazile ndikuxelele. Indikhathazile wena. Yo. And itshiswa ndim. Yo. Ewe amayifakwe iflower shem.
They don't have it anymore. They don't have it. They don't have it, shame. Abanayo. You can still put iqhosha. Phi ngoku uyibonile laa nto? Ndizalifaka phi iqhosha ngoku? Kwinto etshileyo. And ayinguwo laa mtshiso ufumaniseke uba ishiya imark ye-iron. But noba ibingulaa mtshiso sana bendingazokwazi uyinxiba, but benza inxiba. Itshile igqabhukile. Itshile igqabhukile. Hayi akayibonanga ndiyaze iqhosha ndizalifaka phi sana utshomi. And this dress is black. Uthi ufake iqhosha sana. Yho ya ke ndizalifaka phi nanti kulaa nto itsheka ngakaya. I-ideas zabanye abantu. Ndiphekisa. Ndingafaka iqhosha. Laba ndisiyafisa izinto because akho zinto apha siphela. Uyasiva sithetha ngeflawa elikhulu wena ufuna iqhosha. Hayi ifuna iflawa. Unyanisile lo uze neflawa. Mna ke bendifuna kususwe kwalela ntuka. But ibizaba extra leyo into eninzi and possibly ruin i-dress because le quality yale cloth I don't think uba ndingaphinda ndilifumane anywhere. Uyaphoxa umntu apha kaloku tsho masimphoxe siyabuza silifake phi iqhosha. Ngumbuzo mani. No, not iflawa eli-black and white, iflawa eli-black. Just black. Uzawuhlala phaa qha. Ebengaphoxwa sho bengafili olo hlobo. Angafili uba uyaphoxwa tshomi. Open islit, but ke ngoku kuzawufuneka igotywe xa ndizawuvula islit. Xa ive. Tshomi kuzawufuneka igotywe sana xa kuzawuvula islit. Because neslit sounds like a plan, but xa kuzawuvula islit funeka igotywe laa ndawo itshileyo. Izawufuneka kugotywe ilokhwe ke ngoku ilaphu lelokhwe kufihleke laa ndawo ezi ndawo zitshileyo. So I think li-right iflawa. I think iflower is perfect. Thank you Sinathemba. Flower is perfect. Yho. Imini yam ixesha yaphela but yho iphele kamnandi ibimnandi. It was so nice. Sayi-enjoya wethu. Bekumandi. Yho. Iflower elimnyama sana guys. Lo uze nalo idea yintswimpi. Bendingayicinganga tu. Faka iqhosha mani wayinoyintoni. Ndalifaka phi na iqhosha na ndiyelephi eli qhosha ndizalifaka. Alincinci iqhosha for uba ndimele ndifake iqhosha kulaa ndawo. Faka iqhosha elikhulu libe custom made. Yho and ke iqhosha alizusinda because awufuneka ibe liqhosha elikhulu nyhani lizawusinda iloko yam itsaleke icaleni. Lizawugoqoza sana. And ke iwari yam liyagoqoza in between your legs izawuba kanti lisend. Thini? Ya ke li-right eli flower besithetha ngalo black. Iflower eli-black lizawuhlala phaa. Yho. Qoba ndiyinxibe ndibe on. Ndizawuvele ndibe on nje ngaloo mini. Into endizayithatha ii-pictures. But I still look cute. Besiye out lutho. Kuthiwa yes Troy undiphoxile hayibo. Oh sorry Phoebe son. Sorry my yes. Uthi ndizawuyenza kaloku with the lokhwe ndisose ndisenza esa story times andinika update ndinibonisa hayi ndizawuyenza OOTD ndinganza nenzele ivideo xa i-right. Thank you. Ndizawunenzela shem ivideo xa i-right. Ndifake amacici am that I love amakhulu agold. Yo, but the bag is silver. But the bag is silver.
ndandikhe ndazithengela ke amacici asilver same kind qha umama uyathanda uthatha. Mnoy, please say you love to kunini ndifuna i-attention. Oh, hi Diva. Bengaske ndenze esi style. Yo guys, uyabona kwa esi style bendisenzele le logo because inguveza mqolo apha eback. And then ibe yilanto ke ntona nene. Lanto sas uveza mqolo, inguveza mqolo. Ilantuka. Bophelela le ndawo. And then ibe nguveza mqolo. Yo. Kaloku ilokho enguveza mqolo. Ayina lantuka ayifuni style esawuyiwizela. Because funeka uvele la mqolo. So bendiyithuze le hairstyle ngamabomu ndiqomba yo into endizaba mhle yona. Zaba on. Ifuna kanye le hairstyle lo lokho. We backless. Ifuna kanye le hairstyle, i-hairstyle ethe. But so what? Ke kanti la makeup ndiza kuyiphinda. Nale hairstyle ndizayiphinda. Le lokho ibe ifakwe iflower. Ela hlobo endifuna ndizawunxiba ngalo. Ndiphinde ndihambe out. Kuthiwa i-halter neck yantoni? Sazi u-back thina. Hayi mna ndazuveza mqolo bafazi. Kuveza mqolo kum. Yo, ibi on. Ibi on wethu. Ibi on la makeup shem ndiyithandile. Ndingumntu ongayithandiyo ke mna ke makeup ixesha elininzi because I don't like ndibe ndinathi ayindimo. Ukira wathi sana girl, it's not just any day my dear. It is not just any day, my girl. Ibirthday yakho, so do something. Anyani la girl undenze kahle shem ndiyithandile mna. Normally makeup and this is too much. I don't like it. This, that. But layer. Oh, on. Thank you, Anela. Wow. Have you started watching Bad Influencer? Ndifuna umbukela ke yazi khame ndimlight. I love the plot. I love the setting. I love the car in better on edge. Utshomi yangaske ndiyibukele ke ngokwenza sayidiscussa kamandi. Indibeka on edge andifuna uxoka. Indibeka on edge. Yho iyandidika mystery sendibeka on edge. Yima uyigqibile? Andikayigqibi. Ndise episode, I think episode 5. Ngeke ndiyibukele sana. Ndiyijonga uba ithini into yayo. Because bendibona ilantuka clips. Ndabona ozozi. Qha. Xaba uzozimi. Imnandi shem qha indibeka on edge son. It's on Netflix guys, it's not on Showmax. Ubona xa ubukela isirisi ubona uba yo hayisani udabhaqwenini okanye kutheni besenza kanje yo kodwa abhaqonini umntu okanye noba kabhaqwanga like hayi minti noba kabhaqwanga like bengaske ungabhaqwa and ngaske ngithi drop man kubekho uhappy uyunga-asani kubekho happy ending khanye ngoku for the plot, like the plot keeps on thickening ngingxaki. Yo, ayifane ndiyibukele sana. Otherwise, imnandi shame. Netflix has outdone themselves with this one. Because iimovie zalapha eSouth Africa ziske zindidike. Into zalapha eSouth Africa. Because bayeke bacace uba baya-acta bona bayandidika. But iwari yam is that inoba budget ke ukela production iyonke nje to get ozozibini almost zonke eza influences on ilento zayenjeyana like on a series. But it they gonna make money nabo because people would go bafuna ubona uzozi.
Umntu ufuna uyobona i-influencer because nabo ogama sebeyipromowutha ngoku uba abantu mababukele bayobukela. So ingulowo nalowo ufuna ujonga uba ukama uekthe njani mhlawumbi. Bagxeka abagxekayo, bancoma abancomayo. So izawuba yilaa nto izawuba yinto ethethisayo bukelwa ngumntu wonke around. It's gonna make them money. It's gonna make them money. Oh, bayasebenza. Ingawubenza imali. And bayeka babona uba uzoziyabe ilamini bamnika ngamabomu la role. So it's all calculated sana. Yofuneka into uyibukela ndikuxelele yazi. Namu man, ii-actors alapha ziyandika mna. Yho, basike bacace wena. Yho. Like basike bacace gcaba you are Asan. Yi-acting le yenziwa apha. I-USA eka Lantuka. Okhona iFerguson. Yho. But no generations ngoku manje ndibona iLantuka. Ii-clips zika-generations. Yeyi. Uzalo guys usekhona. Sezinye izinto nari ke ezindibonayo uba hayi. Sezinye izinto endiqomana. I thought ukama uzocaca but sana ndithathele phantsi umntana abantu. Oh wow. You are all Kings of Joburg. You are uqhayi le nto uba ndithanda uzolisa. Ndiyosibukelela uzolisa xa luva pha. Because naye ukandidike naloo zolisa because sometimes like wenza kakhulu man ubazimisela gqithi. I don't give a fuck what you say. Ndive ngiqamba weyayi ke ngoku. Ntoni na ngoku? Hayi wena ugenerations uwes. Hayi uwes. At least olaa nto kozolisa xa luva bayazama tshomi. Xa basike badidike ngothuka. Ufumanisa ukuba yowa-asa. Kwabantu bathetha kanjalo na? Soloko benofaka phakathi. What the fuck? Bayadika. They're doing too much. Esakhona generations ndikhe ndizibona ii-clips ku-social media. Ewe mani benza over bayayibaxa. Bayayibaxa shem. Thank you. Uyayibukela inimba ndiyibukela i-TV mna. Yabona ngoku nale yenza ibukeliswa nguTroy. Nalo nto we-influencer. Oh, bad influencer lots of would ibukeliswa nguTroy. Otherwise, nope. I don't watch TV. So ndilapha ku-TikTok. Okanye Instagram. TikTok or Instagram. That is where I am. Engathi siyarhawuzelela and ndizayikhulula. Xa into zandijika ugqiba kwam uyikhulula kuzawuthatha ixesha uba iphinde ndiyi-ayine ibe right. But ndizayi-ayine ibe straight. Slay Queen yona Troy sombukele ngathi reviews are not giving. Angamniki i-chance Slay Queen ke sana, but I did see it. I'm not sure. Bad influence. Bayakuncoma shema. Kubonakala ngathi imuvele laa nto. Yho, it's seriously nice. Mamela, uyabona la unento zabo andithi
le show Bad Influence, it's about counterfeits, yabo, like fake bags, fake Gucci, yonke loo nto. Yabo. So ndibone ipost yomnye esithi alazi ibithiwa ngukira na kayimba but ukhona umuntu othe into yobana bebengayazi into yobana oosisintosh nabo bangabanjwa because le nto bayenza illegal ethengisa. It's illegal, Chomi. Oh, yes. No, I knew. It's just that ndihlekiswe yiposti mna. Ndihlekiswe abantu abayothusayo, abayothuka yiloo nto. Namhla ndibuyile nwhayi. Namhla ungomphi kanene? Besigqibe ngantoni Chomi? Hayi mntase i-wrong into othengisa ilantuka i-fake. I-wrong Chomi and bayenza public osisintoshe and osisintoshe don't know abayazi. I-wrong ungabanza. Ungabanga but bayenza sinabaye eSouth Africa kumbe maxesha laloo nto and kaloku as brands they are big brands with so they really don't pay attention kwezi zinto but kwamanye amazwe like oma-UK wawubeke istand sakho and bayasibeka istand but ayakwazi ufika amapolisa abasusi. Hayi kaloku namhla xa uzawuthi ubuyile ndiyazi ngoba ungomphi aba bantu baninzi. Ngithathe rongo. Because nye airports, bayayazi into osisintoshe, bayayazi bona. Because yaqutha into zabo ebantwini. Because ayikho right. Ngithengisa abantu beziphi. But ke bayaphanda nabo ufundini. Bayaphanda. Ukhona omnye wena Troy. Khona omnye ndiyabona uba shem wayizama isigezo uthetha ngoba uskema ntoni kwi-comment section yam ne wayizama uthetha isigezo xa njengoba ke iprofile yakhe ungusisintoshe ndiqomba ngaske ndithi wesiba ujaje izikemers wena elo xesha naye ubhizi ngento illegal because uthengisa into ezifake ekho semthethweni le nto uyenzayo wena qala. So xa ngusisintoshe ziyeke izikemers nezikoli because nawe usiso isikoli xa ngusisintoshe usisikoli wenza into engekho legal wenza into erongo ungabanjwa. Masibuqaqa hayi ngamanzi andizubuqaqa nix. Ngamanzi akho nto ndisayiqaqa sana i-illegal. OoNike abayibona imali abayenzayo because kaloku abantu instead of uba bathenge uNike bathenga kuwe. So imali ooNike abayibona imali yabo. Nabasebenzi booNike nee-designers ooNike umsebenzi awubonakali because abantu bathenga no-Louis Vuitton bathi benze mhlawumbi iibhegi eziyi-50 but wonke umuntu unayo le bag like abantu abaninzi banayo. It doesn't make sense. Fanele benze ii-sales kaloku but abenzi sales because abantu umuntu avela aziyele kusisintoshe. So ibhizinesi yabo but ayicinga ayiyo imani ibhizinesi aba bantu sezinkulu. Yabona girl ex-boy no Maxhosa ngoku. Uyambona ba
uladuma akazukwenza mali because wena uthengisa ifake yayo and then ngoku abantu bazawuza kuwe ke ngoku instead of baye phaa kuladuma. I-creativity kaladuma, aba bantu abaqashileyo iladuma, iladuma pha uzawabhatala njani because kuthengwa phaa kuwe wena sisintosha. So it's very wrong. But wethu ayisuka kusemhlabeni wethu apha wethu umuntu uyasava, umuntu ufuna uphila umuntu uyazizamela. Kuthiwa no-era ukhona kwaShein nakwaTemu wakafana ucinge. Uyabona kuzinhle ke ngoku yena becinga wenza imali, i-creativity yakhe ntontoni, uqasha abantu kanti umuntu azithengele kwaShein. Uyayibona ne? So no. But we are surviving wethu. Abantu awufana uthini because kwabo sisintosha bayazizamela. Awufana uthini? Bayazizamela. Hayi bo iyana uhleli. Hey ngigqibelelele. Is she sleeping? No. Oh. Thanana. Ndiyabuya mani kuwe mntanam. Guys, mna ndizohamba soon. Ndiye emntani nam. Yho. Abantu bazama imeans zokuphila. So ke ukuyawuncama ukuthi uyini sana. Hey, and sisitosha bayenza imali shame guys. I'm not gonna lie. Abantu bayenza imali ngamjoyela phansi sisitosha ucimba bafana bayo. Bayenza imali. Bayenza ibusiness zabo ziyawuza. Ukhona qha noncane mani bengcola apha. So usually kuba sekamereni. Hey, wonke umuntu uyihustler wethu, wonke umuntu uyaphanda guys. Hi my angel, wonke umuntu uyaphanda bethuna. They're buying cars, usisintosha intombazana, yo nyanisile nika. Bayenza imali, yo usisintosha sana. Bayenza imali shame. Bathenga imoto usisintosha left, right and center. Those women are busy son. Bayenza nyani imali. So wethu bayaziphandela nabo sana ihlobo lapho. Angancama uthini? No my fave, hi my angel, angancama uthini? But ke guys iba buhlungu xa ungumuntu because for example khawucinga uDJ izinhle ke ngoku nanku era wakhe uthengiswa. Yo, ayinoba ibuhlungu sana. Owner wena brand owner because it's your brand. Now imagine but hey hayi wethu kusemhlabeni apha. Yo. Kusemhlabeni apha sana. Kusemhlabeni uyancama uthini? Why is Yama crying? No, she's not crying. I think she just woke up not so long ago. Ukhona kaShenu era kazinhle khawufana ucinge sam. Uyayibona ngoku i-customers, ama-customers azawucutheka. Bendibona lo ka-group 5 investments cars etc bayenza andiyazi nayo group 5 ke mna ke bayintoni. Everyone is creating employment guys. Ne designers nazo ba create employment.
Kii-factory zabo but naba benze fake nabo ba-create employment because funeka kubekho abantu kulaa factory yenza ii-fake zeebhegi, funeka kubekho abantu abayenza. So uzothini ke ngoku? Uzawuthini ke ngoku? Uyayibona? So apha emhlabeni sana, everyone is ripping everyone, is ripping someone. Kuyaqwithana nje, wonke umuntu uzama usurvive. It doesn't matter uba illegal okanye ayikho legal. It doesn't matter uba utshonisa ibhizinesi kabani. It doesn't matter. Abantu bayayenza qha kubhizi, bayahaslisha. Ibuhlungu kakade xa isenziwa kuye umntu. Ibuhlungu but ke nosizinto kaloku nabo, but they are trying to survive. They are trying to survive at the same time. As much as betshonisa mhlambi bathengisa uera okanye masithethe ngamaXhosa because bayamthengisa. Mhlambi ngoku ethengisa umaXhosa yena uladuma mhlambi phaa akayibona iprofit yabo yazo abantu abathengi bafuna bathenga umaXhosa kaSisitoshi. But at the same time, even though uSisitoshi etshonisa uladuma ne, uSisitoshi unceda nabo bangamkwaziyo umafford umaXhosa. But guys, uyayibona nje uba kubhizi. But you know why, when it comes to black designers up SA, tell me, they don't make it affordable for us. There is too many classes here. You know what I'm saying? Way too many. And then I want, let's say I want a Makosa brand, right? A Makosa item. But I cannot afford it because my fellow black person has made it really expensive for me to actually afford that brand. But kaloku naye uyayazi nje price engala hlobo, uyayazi quality yomsebenzi wakhe. Remember kaloku naye ulantuka uladuma, it wasn't easy for yena uba athi vele athi come up with this such amazing idea. So we need to also give him credit because umaXhosa didn't just dume abe ngumaXhosa nawe umrhalele. It took uladuma uba acinge abe creative. It took time, it took money. He spent a lot of money trying to uba business yakhe iti. So no, ngoku you can't say kuladuma uba no uladuma nah, I can't afford it, so yihlisa price. What about umsebenzi wakhe, his creativity? Uyayibona? So guys, it's tricky guys, it's tricky guys. It's very tricky. Well, if you can't afford it, yeka. Like really, like awunyanzelekanga into yakwazi uyirhalela ikude. Hayi because nam guys, I'm one person. If caba ngoku kufuneka ndithenge fake yayo, hayi mayiyeke because icacile kaloku uba ayindilungelanga mna. It's not yet my time. Uyayi-understanda? Phofu ke ndingumuntu onjalo mna. Kucacile uba it's not yet my time kaloku uba ngoku ndizade ndithenge efake engeyiyo. Ixesha lam alikakafiki. So that means mandime ndihlale phansi, and that's okay too. Bafazi uvuma imeko kuyo, uaccept ihlobo olilo and the things that you can afford and the things that you can't afford. Like ube right with that. Because the fact that so funny fake kutsho ukuthi nje kwalo lifestyle awukwazi kuyi-afforda, and there's nothing wrong with not being able to afford mhlambi i-luxury ntontoni. Akunyanzelekanga bacaba ngoku, but ke there are people who are okay with it. Ndingazoba mhlambi ndibalanduke bona abantu that prefer to buy fake because there's reasons zininzi. But mna for mna ne, the fact that idabo bandithenge original iyandixaka, hayi man vele ndiyeke, mayiyekwe bafazi.
hayi mayiyekwe kusho ukuthi andikakafiki kulaa level because guys xa usewufikile ki-level ethile ebomini akho need noba ububala ubucinga usaver because ukulevel ebomini bakho whereby uyakhona uku-afforda senje uba it's not ayonto caba you know ngoku kwafuneka ngoku caba ndithenge i-fake because ndifuna usave imali into ntoni kutsho ukuthi andinayo ayo lifestyle efana uba ndiyayiphila leyo ayibobomi bam ngondingenaphi apho hayi mayiyeke bekhona oluwela ntombi hayibo hamba uye kwaluwela sisuthenga ibhegi nabo Steve Maiden uSteve Maiden ungayifumana ibhegi ye-1.5 hamba uye kwaSteve Maiden uyafumana eduphu at least ayo fake ayo counterfeit uyabo but mna that's just me of course ke singabantu we are different people akusho ukuthi le ndlela yami yiyo caba ifuneke wonke umuntu ahambe ngayo no bakhona abantu abafuna unxiba ifake because ke uyabona but mna I think for mna shem andibani nofoster izinto yasi ufoster uba ayindilungeli into asekaya indilungela andinayo imali yanayo sana andidibenanga nokufoster nje izinto bendifoster some people believe in fake it till you make it uyayibona ke so it's many reasons honestly it is many reasons cala ubuza bakuthi ikhona ibed I mistakenly sent you an invitation ke yo sorry invitation erongo sinawo sorry my angel ikhona ibed set kaGucci hayi zange ndayibona ibed set yakaGucci we ifake ihamba ne-expensive lifestyle because you have to convince us it's real uyayibona ke hayi baba nayo i-confidence tshomi abantu umuntu uyanxiba ifake yakhe ahambe umuntu uyanxiba ifake yakhe ahambe sho ubuconvince abantu no if mna it's not meant for me and guys another thing ngam mna ndiyabhiliva mna the fact that le nto xa bafuneka izenzima wenze izinto like funeka ube extra ngoku ube uzistrainer wena mna the fact that funeka ndenze loo nto then I believe loo nto it's not for me mna ndingumntu obhilivayo mna uba the universe is not stupid if something is meant for you izawuza kuwe that doesn't necessarily mean don't work hard as a person don't but kwalo work hard wakho uzawube you can feel it uba you are working hard for into ethile but kukhona okakuzama ube usenza izinto because ufuna a certain thing you are mna then ayoyam guys yo hayi ayoyam it's not meant for me shame kodwa bendifostela ngoku also the head to toe branding looks it looks ntoni andikuva ke Swazi andikuva ngicela yo mna I don't believe baxaba ngoku into if it's meant for you sana the universe will bring it to you but akusho ukuthi as a person nawe hlala phansi dehle and just wait for the universe uyayikhawulela but njengoba uyikhawulela in the right manner it doesn't drain you uyayibona if it's meant for you it won't drain you ayizukudraina mentally ayizukudraina physically ayizukudraina caba ngoku une-stress you are into xa aligna nawe ivele ize uyayibona but ke guys kaloku we are different people maybe abanye abantu they are okay with
ukunxiba fake zabo. Maybe some people are fine with it actually. Maybe they are fine. Akanangxaki because ukhona uyabona ulantuka. Uthanda ulantuka. Wathanda ukwenzela uBye-Bye Station man, i-content creator kodwa. Uyabona yena uba uyenzela i-content imali, hayi good. Because at least i-fake uzinxiba ebhatalwa. Ezawukwenza i-content. Hayi ndinganentloni nam man because ngcono nje sayinxibelana ngcono ndingabi nayo guys, impahla man. Ngoxa mhlawumbi ufuna ufosta iteki. Ufuna ufosta iteki yabantu, but guys asifani singabantu again. Some people maybe they are not privileged. Xa uyafuna ukunxiba shem nayo iteki. Uyabona asifani. Asifani. At some point, I thought she's the owner of the Bye-Bye account. No, kaloku bona osisintosha I think benzela abantu abaqonda like sometimes iba affordable kaloku bona osisintosha. Osisintosha they are affordable and guys asifani singabantu. Osisintosha they are making a lot of money. That means osisintosha they have customers. Singabantu abaninzi yapha emhlabeni guys, so we're not going to think the same, we're not going to do the same things. And I really don't believe that there's a right way of living or the right way of doing things. You just do what works for you. The biggest problem with us thina sithi yo hayi umuntu onxiba fake kwaze kanti naye laa mntu uthi umuntu onxiba into real udom, because you can get it fake with a lesser price. Ukubone siyajajana. So ish usanele zonke eziyana ze-fake no ayandiyazi kaloku because mna xa ndibona iividiyo zakhe upromota uBye-Bye Station, so andizazi ke ezinye ii-items because angumntu endimaziyo, ayingumntu xa bendimaziyo personally ugeli, but uyavela ke FYP uyabona esenza ilantuka yakhe. So asifani, asingeke sifane singabantu. So naba bathenga i-fake wethu abarongwanga, if benza happy so be it. Apha emhlabeni nje sonke siyaphila, umuntu wenza le aqonda uba at least wenza le aqonda uba yeah this one works for me. There's no such as a perfect person. Mina I wouldn't feel comfortable. Uyabona ke nam I wouldn't feel comfortable. Andiqondi uba ndinga-comfortable. Ndinganeentloni, but asifani again. That lady who's a chartered accountant that buys from Bye-Bye Station is already can be $1 million in annum. Uthi barongo kum, hayi bayeke bafuna ukwenza into abayifunayo. Abantu mabenza into abayifunayo kaloku guys, that's fine too. Yo, but mna personally ashe mayeke nxa ngabi nayo tshomi manxiba Mr. Price, because clearly that's what I can afford. Manxibe Steve Maiden. Ayibona, people invest in what they value, so it's probably not about affordability kuye. Uyayibona ke. We have mango, Aldo. Yeah, guys, sinayo mango Cape Town because umango unento ezinhle. Ndimbona kwi-internet.
Yes, we have Aldo, Zara, Steve Maiden. Exactly. That's why you really don't have to. Because now Aldo sells cute bags and cute shoes. Classic cute shoes, isn't it? Now no Foschini. No Foschini. Ugirl Expo, we are affording kanje naye. Ebon. No, she was honest and said she can't afford to take Apex 100k at that moment. Bafazi xa ungumntu afodayo ufondini, there's a certain level xa ungumntu afodayo ibhego ithengayo wouldn't affect your savings. You afford a lifestyle yakho leya. Lewa umntu afuna uinvest ba no, it's expensive. I would rather invest in a different thing. That means umntu ase I'll qualify because it shouldn't be a biggie. It shouldn't be a big deal. It shouldn't mhlawumbi ibhege 100,000. It shouldn't if nyani. Uyayibona ne? Because it shouldn't. Xa ukwaziyo, xa uaffordayo. Because guys, umuntu uyakwazi uba nemali but akanamali. And imali ihlukile guys, imali ihlukile. There's levels kulento. There's levels into this thing. When I told me, I believe ka u rich, i-priorities zakho, you already done. You have money. When you are rich. I'm talking about wealth. You have money. So, awunayo ngqondo ba my priorities, because your priorities are sorted already. Senditsho ba you don't have to bacaba ngoku uyasave, uyabala. 100k is nothing to you really. Uthenga ibhegi doesn't bother you. You have to pick uthenge fake. I feel like man abanye baba bayaxoka nje xa umuntu uyathanda uzenze ngathi unemali because hayi man guys xa ujonga oBheka ikhona enye content creator apha ku TikTok uBheka Bloom yey ayo mali pha guys oBheka wouldn't buy fake ogqiba no because let me buy this fake card here bracelet because the investor kwezinye izinto bana imali banazi investments zininzi akho ninto bacaba ngoku wewa banazo zininzi zikhona zihleli pha imali khona and ke xa unemali awucingi no saver because you are wealthy already mhlawumbe you own companies, you own businesses ezininzi ezikwenzela imali. So abantu aba-rich. Rich no wealth, there's a difference. Nyansi. You vlogs wena and yonqeni and ke I feel like ukho no iyamani ngoku so i-attention yam andikwazi when ndiphithiseliswa ngu-iyana ngapha nje but ndizawuzama bafazi because ke ndilenzele i-vlog nge-birthday but I think sometimes reach a point whereby I just want to enjoy myself guys because the vlog is very stressful, to be honest. It's stressful because you're capturing everything with busy phone, you're capturing everything every moment, but you know that is doable, but sometimes you just want to enjoy yourself. Vlogs. There are times when okay ndizakwenza ivlog ke namhlanje ndingayenzi noyenza, I'm just enjoying the moment.
Man, and indaba ye-vlog mna andiyazi man, ndisadecida. I think andijonge ii-videos kale rat uba wenza njani. And funeka wenze i-voice over still because mna ezam ii-vlogs ndenza i-voice over kuTikTok, but ku-YouTube andiyazi uba yenziwa njani ueditha into zakwaYouTube. Uyabona? Bendi-enjoy i-moment mna. And abantu bako-social media, they are very scary people, ndikuxelele man, yo. The entitlement, once you put your life out there, abantu feel entitled. Another scary thing, guys, kani ndixeleleni yenziwa yintoni laa nto uba ilantuka iyoyikisa man. Or wenze nge-voice over nayo. Neke ndizijonge ii-videos zakhe and see uba ithini into, but xa ufaka ubomi bakho on social media, people feel entitled, guys. Mna I know this. Hey, because hayibo abanye bavele bakucapukele nje. Hey man, ungayazi no, hayibo why? And do I know you from anywhere? Why? And abantu bayakubalela, they count. And ubabonisa i-glimpse. That's why ingqondo zabantu andizazi bazifunctiona kanjani. I'm convinced bayaphambana abantu. Okanye xa unomona okanye unentliziyo emdaka, ingqondo iye ingasebenzi. Your brain really doesn't work. Because umntu umbonisa i-glimpse, ne? Tiny. Spend a day with me. Ne? When you spend a day with me, we spend a lot day yakho. Abantu. Okay, mhlawumbe spend a day with me, because xa uzokwenza i-vlog mos ufuna kuyazi uba you're gonna go somewhere or you're gonna do something. I can't just make i-vlog ndingena plans zoya anywhere ndizixeba ndizawuhlala apha endlini. So izawubhora loo vlog unless ndizawuklina ndenze something apha endlini ndenze loo vlog. So of course you would think, okay, maybe mhlawumbe ithi I bought you a bag kwa-LV, so go take it usososiya out. Uqondo, okay, nansi into yokwenza, let me make a vlog. Spend a day with me. Uyavuka uthini, uyahamba uya kwa-LV, ufike uthathe le bag, uhambe uye restaurant, ufike uhlale phaa utye umhle ntontontontonton kube mnandi. Wow, ivlog imnandi. Why are you saving? Yo, why? Ubomi ndiphilayo nina niphila niya out. That's not my everyday life. Yenzeke ngalamini, it's not ayo everyday, ayo nto. And then kokuphinde kubekho abantu abazacinga bafana bayakwazi based on, because xa usenza i-vlog upost imini ngemini uyazikhetha imini. Yo, abantu bengathi bayakwazi based on the glimpse ubabonise yona. Ingqondo ayifunctioni because you want to judge so hard that you don't even use your common sense. Okanye umntu athi une-advices ezibhorayo. Okanye umntu athi mhlawumbi why umane usiya kwa-LV kodwa unandlu, everyday uya kwa-LV kodwa unandlu. Khawubale ezi bag, yimalini ibag, yimalini indlu. Uyabona uba i-common sense awuyisebenzisi, ucinga nje ubona le nto uyibonayo ye-5 seconds and already sewukonkludile, wakonklude ubomi bam bonke uba this. Ukonkludile ke ngoku uba everyday uyakho, hayibo ndiya everyday. Ndiya everyday na caba. Uyayibona ne? So nje ingqondo zabantu zingasebenzi, bekubuza into ezingekhoyo, very stressful. I-mental health iyade kwayiloo nto. Tshini. Uyayibona uba ayenzi sense. Ayenzi sense. It doesn't make sense. Ayenzi sense. So abantu bayakubalela and they feel entitled. Yo, because
yintoni le bayenzileyo kumyeni kaLerato? Why? Because uLerato ingxaki abantu baku-social media, i-boundaries zabantu bayazitsiba. They are very good at that. They feel entitled futhi uba no, kaloku you brought your life on social media, sizihlelele, so asizungathethi. But le nto uyithethayo, my dear, it's mean. You are being mean. Ukrwada. You don't have to say that. Ewe ulife wam ndiyibuzise ku-social media, but you are being mean right now. Ukrwada, urude. Uyayibona? Because uLerato akafuni unibonisa ubuso bomyeni wakhe, akafuni, guys, akafuni unibonisa and ngumyeni wakhe, yena akafuni unibonisa, akafuni. Ngoku why nizawufostela ba kutheni na imfihla nalomyeni? Ufuna umfihla. What do you mean ba kutheni? Ngoba uyafuna and ngumyeni wakhe, guys. Because another thing, ndikhumbula first time abantu abamazi uIyana, some people didn't know uba ndinomntana, because I kept my pregnancy private. Lately I'm just dizipholele. I don't say too much. So this one time, okay, this video looks cute, let me just post it. How about, oh my, congratulations, you have a child. Oh wow. Thena umnxibisa ijini. Ngoba umntanam kanti kutheni? Ngowam uyithengelwe ndifuna ndimnxibisa ijini ngoba ndiyafuna, akho sizathu because ndiyafuna. So nje, and it's so crazy because they don't want you to uba upush back, because kaloku izisa ku-social media, so kaloku asizungathethi thina. Uyayibona ke? So and ke banyanisile abazungathethi. Social media koko kwena apha. Abazuthi ngenxa into ngunwayo intontoni bangathethi abanye abantu, bafuna uthetha bazawuthetha. And andizubanqanda. So the best thing that I could do, mandingapost. Simple. The best thing, mandingapost, mandingayifaki ku-social media at all. That's the only way ongazisava ku-social media, is if you don't post or you don't say nothing. Uyayibona ke? Abantu babanxibisa abantwana babijini. Kunini babanxibisa into yakudala yonto yangoku. Mna ndinomtshana, unomtshana wam una 15 ngoku. Usiya wayeyinxiba ijini elusana nje. Wayeyinxiba ijini usiya elusana. Ogqiba athi imbadada zakhe, ezambadada zabantwana zincinci zingaka. Wayeyinxiba ngqo ijini, zange yamenza nto nokuba usuyina 15. Zange abe ne-skin esitheni okanye kwaze kwathini. Uphile uthe qete, zange abanengxaki najini. Uyayibona nje, so people are just, you know, bayatika abantu. People are like that. So you'd rather not post anything and just keep quiet. So that was my thing. Uba bayenzele ntoni kanti eshop na bangenza ijini kanti abantwana funeka bazinxiba ijini. Hayi, eshop they're trying to make business. Yeah. Omnye wenza i-example ngotywala, uba utywala burongo, but utywala buyathengiswa still nabo. Ndiqamba son, khawume ubulala abantu, because i-responsibility yakho as wena a person, and utywala buthengiswa kumuntu omdala. Thengiswa kumuntu omdala, so it's your responsibility as umuntu omdala, because ubhaliwe napha etywaleni ba drink responsibly. Uyaxelelwa pha
Bayiba responsible ngale ndaba yakho yokusela. So if uzoya kakhulu etywaleni ifuna wena leyo. Abaphambana aba bantu bavele baze nee-reasons zokuqamba like ingenaphi le uyithethayo. Neza compliments zabo zisileyo okanye bayathanda uzenza ke. You know and even like one thing. I-comment yakho ndiyayibona uba ize kakubi. Ndiyayibona. I see it. Hayi nwayazi. Try into ethile like ndiyakubona mani mna xa uzama ulantuka because ndicaphukela kwa ezo advice. Because you don't know me so uvele wagqiba nje uba ukunje mawundicebise awundazeli from nowhere. So uzondixela uba ndisave. What do you mean save? Undazilaphi? How do you know uba andisave okanye kwenzeka ntoni and why funeke ndisave? Just in case ba so already so no in case so wish like it's you iyanicika ndikuphoxa xa kulapho ke mnake. Hayi ndikushwabanisa xa kulapho because shame yami ingqondo noba ithini mna ndimo odumo. Exactly bafaka ii-emojis ndiyazibona ndiyanqamba we so nje abantu nje it's just a lot. Okay esawuhamba ngebhetri yami ke sana because I don't wanna andifuni uhlala kakhulu apha bethu. Ningabanye bavele bandibhore sometimes. So ifoni yami ithi 4% and ndizawucima nina ndihambe ndiyoyitshaja. Asizohlala ixesha elide. And kutheni funeka usave sowudibana nendoda. Hayibo. Ndandiphangela zange ndacetshisa usave. Kutheni ngoku sowudibana nendoda funeka usavile? Xa yintoni na? Caba yintoni na guys because hey soba nendoda nje hayi save. Khona ndiziphayelela zange ndixelwe ngumntu ngoba mandisave isalary yami. So isalary le ingasavekiyo because xa uzandixela uba ndisave wena are you saving? Ufumanise kwa wena you're not saving but because funeka ibe ndim lo usaveayo. Oh hayi. Man, so social media you just keep quiet because you are abantu is just too much. Boundaries bayazitsiba. It's not good. They jumping castle jumping. Bayazijumpa boundaries. Bafuna ukubona umuntu lo. Ifoni yami ithi 3 ingxaki. Ithi 3% ngoku njani? Shiya ndizohlala xa ngizohlala ixesha elide apha. Angizohlala ixesha elide ndingene futhi ifoni yami iku-30 nto ngamabomi. Ndingene iku-30 nto ngamabomi. And enye into ndidiniyo man. Unganolala. I want to sleep. Kaloku ndiyolala mna. Ndiyaxoka ndizolala ndizawucofa ifowuni ndidiniwe mani ingasendinqenqa icala. And andizubeka ndikwazi ndibe ndingena kwi-live ndinqenqa icala. Iba peaceful, you. Iba peaceful nyani. Iba peaceful.
Uyayifuna mithi 3 ngoku izawuthi 2 ndizawuhamba ngoba yini bahlobo bam hayi ndenza iplan yale list isike like this nezinwele zibe straight ayisuka bayeka noza ne-story time because uba bangaza ne-story time ngavele ndicima ikhamera yam ndiyongqingqa icala. I'm so glad that siyifumene isolution yelokho yam. I'm happy mayihambe yofakwa iflower and xa ifakwa iflower izawuba ngu-1-2-1-2. It's not even gonna take days uba yenziwe because bendifuna kususwe laa nto mna. That was going to take days because izawufuneke loo tailor ndizawuya kuyo ekhangele ilantuka imaterial enje. Awufuneka ikhangele imaterial enje but uzawuvela afake ilantuka. Can I see your ake seniphosiwe babe? Can man ndosolula i-dress chom yam mna kaloku yo my friend no I can't. Yo unelo ndimele ngeqhosha bafazi. Ifuna mithi tu papa yini nina? Ndiyamndongqenqa. Papa yini? Ndibona ngomso.